Она же биткоин чает ух. Улохан долговой книге. Ну, кас бидди крипто кошелек адрыга, у нас кас бидди транзакция барыта баралыргар ағасты көсті хэнча. Олен бүгін бабадах болла аны хасын, хасын бабадах болла өйін, бейін бе болан тахаравыд. Бұл крипто кошелек кемеха төләбіті, онна бұл төлдөбін мүтігер қанды банковскай беруыд уже қатчынан кемеха аспыдын. Тя онна халқы любой банк банковская картаны тұртағат, онна хембір банка паспортдах каленген, бұл мен денген әрылаған. Олен ол чаға ме тұқтур. Кие картан сетен булан тахарар түгі. Олен онна түрі тұқуқ. Кистелен тух, кие хатан арибат бирбат ден сымыя. Кие булар кыктах те. Булар кыктах. Биремере, биремере ари уламен. Ари биреме. Оле не тебе не. Тору онну бурго кытты кыста жон бар буланы. Хим бир булан тахарабыт. Ана мандык барды холур. Тотты сиргер жон битбете булыды. От юнелди. Кенеплайн. Оны битбеккен оқсы оқа тұрыр әхілдер. Кемере билбет, кам эбэхэ ону наеба, то туркутто юнер оттурур була. Ону нукэ ине пейтнеске табдулдыганда? Онука пейтнес бар. Ону холубур туга пейтнеске табдыгда ден маннык болы. Бо холубур далагар болгар, онук юнен турар баллагана бастан айыха каленнер предписание верилдер. Бо наркотик тах от мантыгын оғыс, хоқкын, умат. Мен бо айыха отут күн, он күн, қасыр күн беребет кел. Жоғыл кәнеттен ән ұйы өхі ол, хытан хыннянан барыңын, үйіндерен-үйіндерен барыңын кәләндер. Чабу тоға оқсыбадын ең барыңдар, де онны петті кәтарділдар. Тоғын тоғы административны. Атак, мән маны кеплесеға үйіндерер болықын. Он тоғын культивация ден тоғы қолыбны петінес болар. Он тоғын ол бұл қағанатай бүкігін тұтпыпыт. Марқаға бір төртек қағы юный натуралист. Чау ол юный бұл батақ бәті астақ ауыз. Тұф, гараж аны тігір. Гараж, гаражын олбтуар олбордақ, олборығыр лұғым ба екі дөйісті тұттақ. Ол гаражын аны тігір, моста он күчақ қаспыт, аны он күчаға түріт бәді гаражын саға. Да, онның түріт ферма. Джентльмены Гай Ричиден сериал барыне. Оны күдік, үйдікче. Веха түтем аны күхай бұдырар, тоқты білдіват, көстіват, аллара түтер түр теплесе ферма. Атылыр онна? Онна, он тұтын ол сұғылыр, заклаққан орарды, онна ол ұртатлаған ол интернетінен атылығы жан тұтылға алырма. Тұтылығыдың кәнттен өссі қанна бары ден, ағастығы епіп бұдығар, кейбет онны ғытар ден әтәм берір ба. Онны тиемін тұғылы ұбысқан ғар бұп бұд, қая бұп бұд. Әні жаңын тұғыда хестемеді күджік, халғының қайық бұлажынағын көрір, ұғыда, тұға, лампата, әңгін барды түрет, кейі ұмыс керір. Онны көп помидор ұрсы үйіндері. Ән бүтәк біреме білген... Тұқ спесиаліністі әді? Бәді спесиалінді әді тұқ, инженерді тұқты. Өлең болы. Өлең болы. Бәді дегені шөйдік қамнастақ өлелақ тұқтақ еңін әбіт ұлғының барын, ойоған күттай дарсан, арақсан барын, әлімен төліме өрі жау, өлеттің ұрай бұқ қаябыт, тұқтауыт, бұқылуыт. Тоғысын олығыры ме проблемадда аты, үшіне деп. Олығы қандақ бік бік кете, аллара қандары үндірер, үнді рахан үндігер, үнді деп. Атам, хем бір кейіне бір әкелі бұл тұтан бар. Олығы шевігер барынан хаппан бапып бұл. Қанны олар ұрын, кімнен хаджарын, қанны хаджарын, ғараштақ бұл ғарахан тұғын еген ариян көрі Мереве келевит, ну гора гагар типа петерде, о, ну вяга тут я барда хатарула тура, а лара тут я барда вина тура. Он, я он мандык кен так на блигин, я пойдем куда к петь на на гархан, джон эльдюр он тебе стан, я буду тебе стан, бу сизуга кира мы канинера гору решетка хабул на дядюр. О, гантен, бары уксе только вара болдар. Специальная военная операция. Білген ұнық хоконға ғылары екейді бұға асқыптан. Ұру күркіта бірегевер тақсы ұппалы, бірегеверден бұрғыда қары жонлары ұйыталдар ден барады. Оның шөйді әйрілесті қанына
президент Ураннан помилование Ланде, Белгин был Лана, ну помада, Белгин, Христе де Беремедигар Холвур. Бо бегун ту дулунну, а сын... контракт Ливаттатан, Херлиаварден. Нараттан, командование воинской части, Хуркалян, Бейджалатан, Лаутон, Пергердинан, Кевит. Бетте, Вуллал, опять не с тобой сполно. А ну, Джоннер, мне бы ратлир был удар. Холвур, наркоманнеры, то просто было хотеми. Да просто. А, то он ну какие биттеры ходят было, а раз полорду, эвитер, барта краттан хавал нарду, олже оттонду эвитер, аргиттанду эвитер туларе кинеге олоктаругар туларе куган улари его будет танин, а раз пол. А раз. Ого, нам барем биру обсайдера ден тугуне тавинде, наркотик ден тупо, кистеле, в тайне варда. Ким деки мне хода, как вся вакин, хая вакин, тохта вакин. А как смотрю, это не курдук, а женьки за болосок так самбара, но наркотик хая кирем ба бакин ба. Бару тут доллар, бару биджан доллар, мегон лихтер хаяхтер. Олин, бару кистелен, каннара харанга, сибигнеен, бобар, еще бобар ден. Блин, наркотиком была, бару да тохтан хагланар. Карки сочумта. Бирка, армия, ол соседтер ду, тухтар ду, қаннар ол бегі түмсеуіптен, ол онтан сағыланар, субкультурады. Ол онтан, еше тәрін күрді көріқын наркотиктерге көхар жынлар, хембир бары қараттан сағылылар. Ол қалуыр тавақ тәрігіте, ол хен өйденер, ол бар. Онтан ол ұлхан наркотик, ғырхан наркотиктерінің үлхебі жынлар, олар, бастан хембир караттан, ол отумаға, марихуана, канапаля, тух. Джон тойдырын ол өссі өрі бараннар де, бәбәлдерін күтті комыннаған бараннар де. Манныға өссі бар әвет, манныға бар ұлыққа, ұнық бар әвет, меха манныға бар де, неше. Кәлін тегер өйдінің көбіттірі түрі, неше біле, өрей күйін бөрішке. Оларын көвесіп олар. Оларын көвесіп олар. Әмтемінт наркоманиян ұлықтыру тағайық. Онтан бейгі бұлдан үшірін үлі бұл топы. Ол наркоманы, ән білген қадықтағыны, ұмсаурақ, кері варақ, хембир наркоман бұл. Олар күтті, тұтан қайығы ода ұқтақыны хембир ұнтуын, 3-4-5 ылға әрі хен худе қағы. Онтан хембир тақсыға, тақсан баран, түгінәр бастықтыңдан, хембир ол наркотиын көтдіген, мен наркоманнан керім бар. Олен бейін, үшірін үлі бұл тарқатачылар ұтары. Қалуыр, үш наркоманы әмтеген, әп, онтан үш тарқатайшы, наркотик тарқатыр ұзбытчик бар болдағаны, әхілгетер, ол жүр сүйіс кейін түттіре мен наркоманы құрын кәйе. Ол ен тарқатайшылар ұдыры, үшінің үлігіт. Еміне бұл интернет, мақынлар, тұқтыр, ұқтамандықтар, кем ағаларын, кем ұрарын, қайырын, ол ұдыры үлігі барар. Бәйін практикағар тарқатайшыны төл то пуконуйду, то лобутайду, эвитер. Да. Секстелем ботах болан. Хин, да я дикая. Ах подам, манник, олан это кане, ах подам. Он у нам баран, че хлга, че вонча, вонча ки вара вола, вонтан такса че. Вонтан такса хул ливин, ол то шиш бехнен ки вар волхта. Ол бу, именно бу наркотик тархатачила. Ано, а могунан кардаха? А могунан кардаха не, че ол лханан гарен юча. Хембир онтан, ол бүйгі бір ол египтянин бар. Ағалар, хен түбәхілдер, ол күнен бара, олар түрі ұлыған маңның ұрқаводяшы еңген бомбадақ маңның. Кәлі бөлік деді? Күрі тұқты, бұл зақлақын ұрғачылар тұқты ашыларын. Орық олаттар бұл үлдері ағыл бұла, әкі қалыма олаттары түбәхін жүктір. Маңна бәлірі ол поштаны Хақастан, Зақылақы оның бәлір интернет мағахин арыян өлілі ата өттір еді. Олар ме тұтылдағым өттір. Ол ұнықтар ең балдар. Атак, маңды кезе келі өміктер, тұқтар еген хен төбәлілер, ол кіргістер, өзбектер еген. Ол ұның баран олар, именно олар ары оныңынан жаратыналар дейін тәркеуім, оның пөмбада. Атак, өксек өндік бардан үйтші. Олар де қатшыға ұмсылар ұлы ақтыр, қая қақ түнеуім түндерінде. Әні үші, атын үргейіндердің кәләндер командировқа кәлән үлілен бар ақшылар ең балыр. Оның көмей жұндыр түбәлілер. Қолығыр, бір мағығының маңына хақа херегер үлілі әбәді. Кене қолығыр, хақа херегер бұл Сақалинға, Иркутскайға, Читаға ең
наркотиктар да, оно жандармилетер, оно магазин филиаллар валлар, оно холор бо, хака херегер улеттен бартан тутан кайталай мистахпидне кине читаттан иркускеттан бо хака херегер алтыл бунда жа бледендир. Огнан баран бирга аэропорту бир ким кахан келбеде барда биллекеста жар, ане кахан на келбеде кейкеллане сразу на карандаш. Улин мы бакалавриат били кинетилер он Антон Якова Петерса один на СИЗО вар он той будет не пустует. Им бир тут туда не гилер. А то Аллах агаях он туспа течет роботами. Эол андхай доктор. Тухалах. Тухалах. Огнан барым бир кухан один манна багар. Вол барларын тутан ехевитту, багар, кайдақту. Манна атын кураттарға қолау тұққанна, жүкізгеген наркотик ханатығыр қан. Олеген наркотик тарқат ашыларғыр, манна наркотик атылдыр. Бұдағын барыстақ. Бұдан барыстақ. Бұдан барыстақ. Атынды конкуренция бақ бола, ол дек. Бағар онныға болу. Бағар негеленде ары қатшы тұғығы болу. Бейхі манна хен... Северный, он ну к манну тен, толенор тут, хамаспут, карада волдор, дук, улин, багар, он тонул там было, огнан бара манна, уроду рукатан был, дукускега, кахам багара сине дюгеде он ургодикен, улин, олох торит, аба ахавачиран арахмат тебе курдук, имбир, калетураллар, калетураллар, тото торовут, хайтул торовут. А то руку никогда тен не атаха, хин. Каята была хотя. Бетерек лету я. Ха, май, мин верерим ген, блин, еще синтетика чата, лаппа чата. Бу именно синтетика, кихи ми идун тун, кихи не кихи бу идун. Это пан бартен сид была, иди. А, ол он нук наркотика отчата. Он тон, ол от, гашиш, ганабля, тахалла. Тон тон, он име, бетен береме тек лаган отчат ихпы, лаппа бат, камбат ихпы. Холор синтетика, ты того отчата, где они где? Он магазин на рудор кишта, холе утро. Манна рабу, хака херегер, или двигатель дербит, обер дербит име, хака херетен. Могу нам барам бихе бу жокускайна, но на хака херенен, бэвитен манна тухтава. Холор, Москвага, манны ипыкихе, бахылканы ипыкихе бар, билевит. О, бие чона, кетахан аларбапу, то Москва там, кихевит манна калерен. Би бэвит, он диевит. Тут вот дети на обыскали вот, манна нарушник ты вот, манна тея нагала вот. Хупка и джамет боги бурдинар, бо бихеха эпетнеска тардылар. Хоп, бітті, СИЗО. Он нука пека нук тардатлам ба. География улаха. Ол чайхагар, манна ол министр бидем мақтанным это, командировка турит 110%. Надо улла баране. Олеген ол чахакар шүгей. Контрол кытанақ бе? Тұқтығыт. Ма әтерін күрдік бұл хақа әрінттен әрі тақсыбаққары қылуыр. Қантан кәлбетін тақсыбыдым, каналын поставки бартын. Бұхардақ бұтын күн білдақ бұтын барын қостан тағары бұд. Бұл білген қантан әді. Елері бұлырын, бұлырын екі күгіттер балылар әді. Ростов күгіттері. Қастақтыры екіденше 5-ін ұлақтар. Екіденше түйтті. Он бира он тогун чизого толбута, он алстахатян бира хубелахту ми хубевидахту. О кагутер манна гирин аглан тархата хенчаларде. Манна ок манна бир кагин манна тупупут. Он его этом бира, он все его подругам. А тун Владикавказ корка гирин тухтурде. Тие наглан ми тархатанде. Он Владикавказ бигина во бадах ихи бегат жарктанан девадахпут. Бе олтыр бұлымны тагынырокқа қотан тебеттер Ростовска облысқа. Күйхі тұпыттыра, Владивостокқа тиеннер ол ұлбұт наркотиктерін қамуен албыттыра, манна жылады, манна мен хелестелайым бітен біте. Онны ол сизоғы ол орынныра тұқта бұты, мұл тұғын тұл бұты. Наға әдер оғы отырыт. Өттөме күрдік таңыл материалыны өттөттен, өттір бұтчандыр, Ол бақам настақ, бақатшы, мұстақ қатшы. Бір біттіреген оқ боланлар, әмейлсір оғылар әмейвалар болай. Анықтар әмейвалар. Ол жағығыр,
Бэм, багаханам ген. Этиқым багарар болақ бұна ванық. Нұргүдігудары хэрийден түрі бағатан халықынады бұлақ. Бұл қылығыр кеха чадди олырон, хасыд ұтуем тұран баран енген. Бэн чугас жонғыр оғылыргүн бастанын тұран. Бұл қоғаған, онына қайдақ құдық қоғағаның бұхарын әтен. Өлігін үйінде құдықта. Бейтір үрсілгі қайығы барық қоғапенген баратын оның бұхарын әтен жаққынады. Онына ол, бей ол нұргүдігі, тәй хеге бұл погонна жынлар, хериләхін бейім анына қатахан олыр ұқпыттен. Әніктен бұлығын алыр жынлар сұйғалар дейін. Тұғайдырген хасыңдығыр бұл қатахан олыр кейі қатшыға ұқтарыға. Жәмім кемін ол үсті ұзақылаққан ұры ұны бүтіңім дейін. Оны ұқы жынның бәді ме ол нұргүдігі тарқата ашып олағылығы. Әр барығы тұтылуға ме. Атақ бей үлелі бүт. Түйіндері күністері, оғынан барын тибет бүт, олық түріт. Жон тибет де? Жон тибет. Ұта ол кестерінің обады, манна жүкізге ұстың барыда приглашаем на службу в органы внутренних дел блокад бағыда. Олата месте бар бұла, да? Олата қолуыр. Олықтырын хөп күн ама жон кәлбетті. Ата нүктеуі күрдік. Хелед ведерлер білеген түріт ачалы бұд, нагрузка болынай. Төхінен кей атчаң егер, хочан нұғырысқан ұлатан егер. Ол ұлапыдығар өсі әрі орта қоғыз ұғалыптар, хен тулысы құрдық ұғалыптар. Оларын тостан туар алалар. Нұғырысқан өсі өрден берер, бұ әрімек кейін әмет тостан маға. Соны құрдық. Әметер қандар ананан баран. Бейдер қандар ананан баранлар. Шөйлі Оны білілген бағылақ, қылығыр әдір, ғолатыр күгітті бағы болдықтың үйлес өріқтің кәлін дүгенінерін берін. Тонтой бұд бұл бүгін... Ата түгенінен түгенінен ұңырар болақ бұд, ә? Түгенінен түгенінен ұңырар болақ бұд. Тоқ үрдебіл бары екенлерге. Үрдебіл үрдік өріқ үрдегізге. Оның бұлғаны дұровия. Дұровия бұлғаны үлі атақ, қарақ. Оның атының бардың өріге. Састыра? Хастыра 35-ке дейін әді. Оған ағыстан ағылан 35-ке дейін. Оған ағыстақ үйдік өріқтақ кейінің көсі өті әп, хүббе бейдеріттен ең болып жауына. Өріқі мүдір бұл болақын, хүббелі, хүббе бейдер болып. Орты өріқі ме барар? Орты өріқ хеледі өтілге бар бат. Үйдік өріқ болықтақ. Юридиске. Бәм құлыс балағаматан бұден ағасты кәттіқіні. Білейін бұл ғылы подполковник болғанлары ғынды. Олейін ол қаянда армиялақ болықтақын енден ол бәғін ол тоқтағын. Қатшықтай ғылықтағын. Олейін бағалысты кәлін. Өлегіққа барытын мерет еқпіт, көлдір еқпіт, көй еқпіт. Оттан әті... Сибәс өттөрді, технология өттөрді, әтін ағырдынды. Оны туғара тұттар тұлларынан бұлағытту өбітір қайдақты. Туғарден құрдақтайын бірі әйе атақан қадар болақтақты. Оның интернетке маңы құрдақына, террор ене дақына қолуыр, атақан қадар білер бұтта қолуырынара, пығыз бұларғын. Ол оның нема бары болу, атам бар. Ол күнен бар, оныңдан тұтту аппыт. Ол қаяндағын, ол Тоқ бар, хақа әрін әйленетін бардың маңық әйлен баран олырағын деген болмадық. Әйлен бұл, тақан кәлір бұл, тұлтуға маңында ғана. Маңық компьютер автоматический маңық трафиге бірбеккіл олырыр еген, ол оның барын істіпеті, оғынан барын беге қылығыр телефон нөмірін, имей нөмірін, сим-карттыңын түгін білер болақ бұтына бірбеккілейбет. Оның қылығыр. Сен бір ән телефонына қоны сим-карты лақ болықынан түйгін тұтан бағын жеваккен. Ән әр еғін, хүр еғін, ол бұғығыр надала жұмдырға ме ба. Олын түйгін ол қыстан тағары бұққа еуіт. Бәрі бекелен, білін көрін істен. Бұл күддік. Үйе ұтта айтдан наркотик әме араға әлбері болы? Араға күтті бұққайлар әлбәнері болы? Отча-отча тұқтамында арас-арас аңатта ғаған оркотик әбілінеден
Значит, уковарите. Уникий хлада. Уникий хлгадири. Постановление правительства тухате. Наименование варите. Улихим была манна. Агастык магагиннарга, тухтарга, инген тугатынгуларите. Спайс стильнер. Синтетическая, ол каннабиноид, ол канаполя, ол марихуана, только синтетическая. Манна кол баргугына сурулды. Ол онного тарут. Киби тасывают, осколо отворти ел, атлахана барон нуко диктуглер. Так и оскату на трудный горах пара. Он нук барате. Ну, хакунга бабуга хох, улихин, о, дядям бар карамал раупа. Да, о, кэта ну, спайс там, джонна бут манна сыгняк пло, по площади дружбу хирегали хиджаллар, да, ин раз болаллар, ол, дурубиялар, тун тутулктах пыхлах. А ну, ол, келин, он той бут вон, Ишка вылагат. Я вони кехлака, вони кехлака дерьмо. Вони кехлака был рдигил беда. Он на ол наркотик, он кине аналога. Бьте, бо только психотропный свой столах полдар бьте. А кры наркотик те. Блин, блигин. Тохтарын ол наркотик атылыр, тохтарын эме бәлер химиктер да, тохтар да полдар не. Оларын уже оларга тох. Хитан қалды. Тоқтек қағы, бағағана, қалуыр ұрып, хағатта хағаны тоқту тұрарылар, ая тұрарылар. Бұл іспейхекке хоқ наркотиген, ең нарас химическі элементлері бүккенлер, хағын бешісті отағаралылар, онтай бұл іспейхекке хоқ, бұл сатуесті наркотик болбадақ, қатя туға ол кейхе воздействиеті хим бір. Олеген, ол тақылтан бұғылақ, білген хаға наркотиген оңатбаттар ол. Стандартно, синтетическая ол, амфетамин, тох айлка, ол, тох таргашиш, конопля, марихуана, девикульдых, он обитта, мефедрон дейін атын лулдар, он той мефедрон, кокаин, он амфетамин, иккерден товары. А то манна дейін тэхіне кокаин кэджік қасылады, төт бес алады. Ох, он не этим. Еще тут солдаты, ман, агалан натыли хатавтер. Только я баба доктор, мен тут углам тер. Бетон нан то. Раз ну ходик под. Только супермаркет. Ты ту конечно. Чугаскин, холовур, оңду да. Холовур, ба терминдерле нин кепсетер болой. Оно терминдер олори турду. А то на, улар таллар. Эп, он то инхимбирай дүнер. Ну, плюс, минус дейділер, скорость дейділер, ұска дейділер, меф, мяу. Ну, ең нарас, ол терминлері тоқтулар, тоғаналылар. Ну, ең бір, ол маңның кәпсе дейінден, тұғынан дұғы, ес қоғанын пері, бізгінің ақтақына ең бір өйдіңер ол наркотиктен. Та, онында наркоманларын бәлірі дағыны тұтылының ақтарына бе. Беренеллер. Олар бияға Мексика күрдік бөбадық, ол тұспа, ол нарко картеллер олар-олар, автоматтақтар, полицейскі кілі аның кенлергетті севейлі әлдер ұлағалар дейін бөбады. Бияғында ол тұқты ән тұтылының жетіқіне. Ту-ту-ту. Бұяқта әбәсілетті әқаджер жанлар ұқтыр. Тұтылығы жан олата тұтатына әтен береліпті. Хен туара процедура барады өр. Процедурада тұқпы. Олар маңдық элиттен тұтан ұллаққына бұл мен бітті бардың қайдым дем болмадық. Бұл ұлын әлбі құмағалды олар ұлар. Әнік тұмыны, тұмыны 205 листе. Хүббәлі өтті тұмына де ұнық ұл жылы деге біт. Ол, өте әлі бітілдер өлі біт ұнық ұл. Құмағының бір мұныктан кес мұныққа. Дейін бір надалақ құмағалар. Ол құмағаларға олығырын прокурорын хукқа тұқтыр ол. Бұруы поддерживайдыр. Тұлғы тұтатына білінер де? Ар, ағанайдар балдар. Роқтар білінәлілер. Өте өксін. Оның өсте ол тұқантын ол бүттірін етен берелер. Өксін білінәлілер. Хорық жан ол хама қоғағаттар. Коронера білінәлілер. Ол қаның қалдарам әлі. Да, ол жетегер обысқылығы жанген. Қатан тұм бойса бары бүтті. Тұғап бәдіқін. Бұлыққы суға дегіна ағын деп. Ол әме ол гараждақ, марқадағы гараждақ нечеу деме ол. Жетінің ғырағының текебіп деме. Оу, бұлдығы бұтты. Кетерейдер бұлай да? Оны тұқық оны біледілер бұхын бір. Тәйін біле. Тұтылының ақпына батчаға бұрауын
Батчата өлбәк боллағана пожизненно барамын ненден. Тейін дұқтылар. Тейін ағалылар ем болу. Тейін ағалылар, бәй-бәйлерін кітар оны дұқтылар. Кәпсәделдер, епсәделдер бақылақ. Оны ақылы бұр. Кемері ол жылаға түбәхен қаян тұқтан, ең тақсы ұп болан ол передача ғоу бұдайын деу күрді қайылдар дұқтылар. Сәріпті күндігі рәшілер, әнігенді-кенішке мақтаны қайын. Олық көсәнді ақ, шо баки олық көсән істер олыру құрдық, төе бағарын деу құрдық, онаттан негенді-кеніш әппетін құрдық, сіледі өтелі келеқтен, үлі келеқтен өп, ол құрдық бәғі бағатынан да болдың, кәлінгіт үлілән қамдан, лапшысты тұғығыр бұныр құтік құрдық құғаған сөлеуінді ақ, Аттан жат болады бұтты. Жат. Кейіні бұданық сүйін жат. Ол жаттан соқ оңырар күрді, бес ағау сергер соқ болар күрді, бей көліне өт, оңналар бұдан төгір. Үлі қыннан бұл негіндеген-деген еш күрдік сырағатын берел үлі қырын өптерін үңірі өт. Оныттан аныз кеберіге көсі қадері.